sakni salo nokha guruma bai tei wana masingsa nokhawo pohor engai kaitoni sajla jomoi tike phainai. Nokhani shimi bini shwari rokno rohori shimalung rokni beba kuthi rokno bo besarnai. Bekring rok beba haino hai jurana bainai tei mang rok bo haino hai kuthang ungoi busa bainai. Bebak joto kaham samung tei bebak hamya samung rok Subrayungni singgasonni buskango nugjak bainai. Bijab rok bebak khulugjak bainai. Kotor chikon jotono kaisake Subrayungni singgason buskango mabusa bainai. Sak ni samung klai tuino bos bo thumjagnai. Sak ni hik no hor bai sogui kobun buri no hik songnai khoroksa busai. Rangri tongibo kurirok non chubaya sak tong thoke tong nai khoroksa borok.
sak tong thok tui tong nai khoroksa bufa khoroksa tongmung hamya tongnai burui takjak mutai no khulumnai tei borok ni lama no korinai khoroksa borok langmani bijabo je borok ni mongkoroi borok bebakno horni hakor kuthugo kiklai jaknai je hakor ni hor abotei paiflaya aro chiri khogoimang matongnai langmani bijabo khuluk jaknai kebel borokno kaitorni kokthaibai fandanai tei borokno kothoma kaham sanai khoroksa borok sakni ajimung kisafano kaitorni thani kubang kheya pharnai tei kaitorni kokthai tu himnai khoroksa burui kuri borokno chubanai tei kaitorni kokthai no sawi elembagni kokthai ti tongnai khoroksa borok kaitorni koknawi buka firogui subrayungno muthangnai hwnui yachaknai khoroksa burui kothoma kahamno sana bagui sakni langmana phano ruwi mannai khoroksa borok kuthang tongpru kaitorni kokthai tui tongnai tei kaitorni lama tui himnai bebak borokno mol brum paiflaya tongthayo tlangjaknai langmani bijabo je borokni mung tongnai borokni bagai chukno hani duglam phiok rujaknai
tabuk ni simi wanama kirima duku kosto orotei mangalag. Orotei jolimung naislilaimung walaimung tongna nanglak bebagono khaksangoi tongthogoi tongoi mannai.